Bachgen yn y môr, Pennod 9. Dyma'r ffordd berffaith o gael ymarfer pêl-droed ychwanegol. Aros tan y bydd pawb arall yn y tŷ'n cysgu, wedyn sleifio allan a driblo i lawr canol y stryd fel dwi'n ei wneud nawr. Mae'r cymdogion i gyd yn cysgu hefyd, felly fydd neb yn dy arestio di a rhoi ti yn y carchar. Ond i ti beidio gwneud gormod o sŵn. Ti'n gwybod, cymeradwyo dy sgiliau pel dy hun neu ddisgrifio dy waith ar y bêl a llais uchel sylwebydd. Dwi ddim yn gwneud hynny. Sgiliau tawel, dyna dwi'n ei gwneud. Oddi ar y droed, i'r penglin, i'r pen, yn ôl i'r troed. Mae hefyd yn ffordd arbennig o dda i berson sy'n methu cysgu, gymryd ei feddwl oddi ar y pethau a mae'n poeni amdanyn nhw. Fel, pam nad yw mam a dad wedi dod nôl eto? Allan fan hyn, fe allai weld a ydyn nhw mewn perygl eu peidio. Mae'r golau lleiad bron mor ddisglair a stadiwm Manchester United. Troed, penglin, pen, troed. Helo, Sir Alex Ferguson. Reolwr Manchester United. Weles i mo honno chi fyna. Lle yn hym ieuenctid Manchester United? Fyddwn ni wrth fy modd. Diolch yn fawr iawn. Rydych chi'n iawn, Sir Alex. Byddai hynny yn codi tipyn o embaras ar y llywodraeth ar ôl iddyn nhw geisio erlid ein teulu ni. Jamal, beth wyt ti'n neud? Llais yn sibrwd yn gas arna i o'r cysgodion. Dwi'n rewi. Mae fy nghoesau'n crynu am herferdd yn gwlwm i gyd. Dwi'n syllu i'r tywyllwch. Rwy ti'n chwarae pêl-droed yn y stryd? Sybryd yr llais yn gas eto. Daw ton o ryddhad dros da i. Mam? Sybrydaf. Dad? Ond nid mam neu dad sydd yno. Bibi sydd yno. Mae'n dog tuag ataf a'i llygad yn grwn fel llifoliadau stadiwm. Paid â chodi dy lais, Sybrydaf. Mae hi'n ufuddhau. Fe weles I ti'n cropio'n allan o'r sela, medd hi yn cyhuddgar. Dwi'n och neidio. Dyna'n union ro'n i'n gobeithio na fyddai'n digwydd. Dyna pam na fentrais agor fy mag a gwneud sŵn wrth nôl fy mhel I. Dyna pam benthyciais I bêl Iwsif. Bêl Iwsif yw hwnna, medd Bibi, hyd yn oed yn fwy gyhuddgar. Dwi'n gwybod, meddaf, gan feddwl tybed sut gallai chael I nôl i'r sela heb ddeffro cymdogion. Ble mae mam a dad, myna? Mae llygad yn disgleirio'n beryglus sy'n golygu naillai dagrau neu ymosodiad. Dwi'n egluro bod mam a dad wedi mynd I rybyddio rieni plant eraill yr ysgol. Fe fydden nhw'n saff, meddaf? Maen nhw wedi gwisgo'n wahanol, fe gawson nhw fenthyg gwisgoedd gant at ci Iwsif. Dyw hwn ddim yn wir, ond dwi'n gallu gweld fod Bibi yn teimlo'n well, ac mewn ffordd rhyfedd, dwi yna'n teimlo'n well hefyd. Dwi eisiau chwarae, medd Bibi. Cyn I mi allu a'i rwystro hi, mae'n cicio'r bêl oddi wrth fy nhod. Dwi'n mynd amdani, ond mae hi'n ochr gamu, ac yn lliwio'r bêl I lawr y stryd. Mae'n troi ac yn driblo nôl tuag ata I. Dere, medd hi, dere I gael y bêl oddi wrth ei. Dwi'n taclo mor gyflym ag y gallaf, ond mae hi'n rhoi cic sydyn i'r bêl dros fy migwrn, yn rhedeg gwmpas ac yn dal y bêl o dan ei throed. Dwi'n rythu arni. Yn hanner dig ac yn hanner gwenu. Mae hyn yn anhygoel. Mae fy chwaer yn bêl-droediwr naturiol. Mae syniad rhyfeddol yn fy nharo. Gallwn wneud hyn gyda'n gilydd. Gallwn wella ein sgiliau a chreu argraff ar y llywodraeth a dechrau tîm cenedlaethol ac ennill calonnau pawb yn Afghanistan gyda'i gilydd.
pan fydd y llywodraeth yn gweld pa mor talentog yw Bibi, byddant yn newid ei meddwl am ferched yn chwarae pêl-droed. Bydd rhaid iddyn nhw. Cic gosb, medd Bibi, a'i llygad yn pefrio. Mae hi'n camu nôl, yn codi gwaelod ei sgert, yn redeg at y bel ac yn ei chicio. Yn galed. Mae'r bel yn hedfan i fyny'r stryd. Am eiliad ofnadw dwi'n meddwl ei bod hi'n mynd i dorri unig ffenes sydd gan Mr Nasser heb ei thorri. Ond mae hi'n gwyro'r draw o'i dief ac yn hwylio'r holl ffordd i fyny'r stryd, ac yn taro'n galed a ddrws ein tŷ ni. Dyna'r cic fwyaf anhygol i mi ei gweld erioed. Waw, sybrydaf. Wedyn, dyma ein tŷ ni yn ffrwydro. Mae'r fflach wen yn goleuo'r pentref i gyd, a hanner yr anialwch hefyd. Mae ri o wynt yn ein taro ac yn ein bwrw ni i'r llawr. Dwi'n rolio ar ben Bibi ac yn ceisio gorchuddio cymaint ohoni ag a gallaf am corff, wrth i'r awyr rithro atom ac wrth i'r cerrig ddisgyn fel glaw arno ni. Mae pobl yn sgrechian ac yn redeg o'i tai. Cer oddi anni, gweiddi Bibi. Rwyt ti'n gwasgu fy mhen. Dwi'n rolio drosodd ac yn syllu i lawr y stryd drwy'r llwch. Mae ein tŷ ni wedi mynd. Dim ond bwlch tywyll sydd rhwng y tai eraill, lle roedd y tŷ yn arfer bod. Mae rwbl lle roedd dad yn arfer parcio'r tacsi. Dwi'n syllu yn syfyrdan, am clistiau'n canu, yn ceisio deall beth sydd wedi digwydd. Mae fy ngheg ar agor ac yn llawn graian. Roedd hi'n gic galed, ond doedd hi ddim mor galed â hynny. Wedyn, dwi'n clywed sŵn engines yn tanio. Mae 2 dryc yn gyrru i ffwrdd fel y gwynt i lawr y stryd gefn. Mae rhywun yn fy nhynnu i a Bibi ar ein traed. Dad yw e. Mae ei lygad yn fawr ac mae'n anadlu'n drwm ac yn syllu ar y tryciau hefyd. Moch, medd yn gas o dan ei andl. Fydd dad bron byth yn defnyddio iaith fras fel na. Yn wahanol i'r rhan fwyaf o yrwyr tacsi eraill. Fydd e byth yn regu ar yrwyr eraill. Dim ond un peth fydd yn regu. Dyna sut dwi'n sylweddoli beth sydd wedi digwydd. Mae llywodraeth wedi chwythu ein tŷ ni i fyny.